Nini thani khabera khayu kusungni bagai Kai toro halok no bokha nang bayano chongai Khatung mani no mane Ho khatung mani no mane Nini thani khabera khayu kusungni bagai Kai toro halok no bokha nang bayano chongai Khatung mani no mane Ho khatung mani no mane Subrayung no mon laye iksai kenai kaisa enggai Subrayung no mon laye iksai kenai kaisa enggai Nini thani khabera khayu kusungni bagai Kai toro halok no bokha nang bayano chongai Khatung mani no mane Ho khatung mani no mane Langmani subrayung senam khao halok no hamjang ma kupulung tongsi thungo halogo oi to bai khalogai kai torni kok thayo khano bera sugai kai torni sumayo Khani kogno sabaya ang belay tong togi Klay maya ang mano klay na'y kunay katungay Subrayung Jesu no loptete Oh, subrayung Jesu no loptete Nini thani khabera khayu kusungni bagai Kai toro halok no bokha nang bayano chongai Khatung mani no mane Ho subrayung Jesu no loptete Bapak ya perhati, COVID-19 sini zaman gajen lagi, bono. Anggo tono hamba ya faro, tinigo kalai pada gua pada itu tetap tetap tono hamba ya faro. Sung bisa zora laima bagai sung opanda kerjakan yang matang lacinan. Hamba ya faro punya tu okra sakra tinigo pandau fight nai. Tai mare hatu tai swolsi tai kubuncas ni fight nai rokno. Okra sakra hamba ya faro tai mungkin pokai ini tu okra sakra hamba ya faro. Mereka sendiri kenyataan zaman ini ciri mutan lainnya, bodoh menikah, sampai kenyataan ada pasar gelap, tinggi sinjang hitung naik ke atas muka celana. Ang lambak pun ini, omong kaya pam, bunyi
Sophie bai thangsango tei borok mang kaisang kalambak pun mang kai ba hamai khate ang jo tini sini ni mong bai ke kai jo kini takut te buk suno penya zamanya borok nak tunai kaisa khoi thari to kai tini sinai tam kai Pergi, angkau boknai, joto sing strop ketong na bagai, sini bisingo kropsa elambak porinai, sini pastor Osuk, ang monodora jago elambak porinai bagi. Hari ang joto inggai Bible tangsa poriwana, Hebrew bahasa teroni sarwa ang joto inggai porinai, kajak ma engka bebak baino kaham penjakna nangnai haike dihi bai besai kaham ke tongna nangnai buitali buitala engnai rokno kaiter bosu o elabak porman bisintai kaiter ketha kai hamari khlai to Sini Reverend Anand Deborma ang bono joro ya pernah pada joro ya pernah sung joto yang rakyat kisah bono ya sak sok layana joto nono tibor kaham kalai bariwo manjak na bagai tini no panda no masang na bagai hasan sampani phelejak kaina ni berhak te jamani berhak terutaku bukuro noro joto nono hambai Pocora kahaman norok sumai baksa payas pemani saya masang ro pemen bagai sengkai le mani kisi leri thanga kaina som phaisok ko ni ler khaba kaun bai kisi sia torjumana laine Ogrok tu pugai kena baksa hasil ni penero. Pesan ni kali mana wo kisah misal saya wei kosto klaiman nasi nai. Pesan betul rok nok kai hamari klaiman ya bulat jotono kusi ke kopsa salayana. Kainen sekarang awan ang norok nok jotono koyo okra sakra saya kena jotono kisah misal kosto ongjak jauh tong bai kena baksa jaga man liya. Ora sekseng jotono asukan jaga di man liya ba. Bahasa lain orang baksa kuna kuni besaro ko na hawi jot mangke jaga man kasuk lai jadi. Seng tahun bisnu kainnya ni bakal kangi jongo.
Oke terkait mung norok ni beskang luku beskang te kai chen beskang go jamai bai kini ni buma bu farok ni jatui pokho ni kosi laimung buji laimung abo praman patra soho narik jakha tini abo norok ni beskang go puila pori oi saklainen thango borok no kainen sekang kok sunglai ni sekang no Bumau fakir yang kini ni bekak tu jamai bekak ni, babak ni bekak ni berorok ni, kereng lai mak kaham ni bisinti ni kereng lai kok sum lai, koi koi tu ni bisinti, okai lai pandat ni asul jero, falsopai mantap. तो चीनी धनी वो कैसे एप्लीकेशन फाइशो को क्या जेबरक नो कहीं कैसे खाने नहीं कायदे बागे ताबने बागे से ऑफिशियली कैसे बैंस पब्लिश खाई क्या जमाई ते कहीं ना ते बरक नहीं बुमा फरक नहीं मुंबई तो अब वो चीनी बागे मैरिज बैंस तो तेने अंगरक नहीं धनी वो बिस्का ngो पुईला अब वो पोरी खलाया थांगो कारण अब वो चीनी फॉर्मेलिटी चीनी काई मुंगनी अब नी यागलो से हम प्रोसीड खाई नहीं जे बरक नो काई नहीं बकावा चीनी चर्च नहीं गई ते ऑफिशियल नहीं गई गार्जियन नहीं बकाक नहीं गई अंगजोत तो नहीं बिस्का पोरियो After screening and verifying the application for the banns of marriage submitted by both candidate and parties, I published the banns of marriage between Ms. Pradi Malsam, daughter of Dr. Hori Malsam, resident of Darkatham Pada, and the member of Darkatham Baptist Church, and Mr. Apul Deborma, son of Dinesh Deborma, resident of Belfang Pada, and the member of Levision Church Belfang Pada. If any of you know any just cause why these two persons should not be lawfully married, you are to declare it in writing to the pastors or the priest in charge of the congregations or the undersigned before the date of marriage. Date of marriage 24 February 2025. Place Belfang Pada. Date of issue of the banns 4 February 2025. And second publication, the date of second publication 16 February 2025. And the third publications of the marriage banns 23rd February 2025. Were there any lawful impediments received? No. If yes, furnish details or separately. As far as we know, there is no impediment and the parties are now free to marry. Any information to the contrary will be forwarded immediately. Banns published by the local pastor here, Pastor Samad Aboma, Belfang Levision Church, Sobol Singh Post Office, PS Sidai Mahanpur. Tabu abo official record ni bagai abo English by box jaka. Oro saklai jaka je kale bari ni sekango ko abo ni information church pasanga official pasanga. To tabu duita side ni agree bosi laimung ni bisintai ke o kai laimung officially officiate khlai jakna thangi jum solemnize khlai jakna thangi jum teni. So tabuk lukun biskango just formality ni seko. Guardian sok joto no bosi lai jak joto no buji lai mani bisintai ni abo songja jakna thanga nai. Haiba no luku khnana mo sungo. Abo bisa jati shoy. Bon bagi joto biskango. Ang guardian dok no sungo. Jora wo jabardasti sikri sokro busabati ni sikri sokro. Ba proloban phunuk jakmani jor khlai jakmani karone bo kailai panda musunya tatai ma kaimen tongo khaklai obo obo haitungya haipon lukono side thung boma fa mai kaise please arrange kai kano boma fa side thung
ang sungo buma phantani chelani bukhak te berin bukhak ki o kailei panda oboni uklugo kebo jur khlaima bisintui ebo sikrisokor khlaima bisintui chelani bukhak eba berin bukhak abo hai hamya kreng mung tore tong kereng ke lukono saire de kereng Kerai, chelani bukhak ai berin garchen kerai, Bog. Correct. Okay. Oro kuno rang pusani ghost yafar laimong ba proloban khlaileman lok phunuk laimong abo hai kuno kisu kerengmung to tonglak na hai kuno lokoni thani saiman nam songo tabu lokorok saiman ka ba hai kuno kere garjine hoite tabang lokorok na songo norok ni le mo thani tako buko rokni je kuno kebeng jak nai jinis norok saiman mani tole tong je tineo kaile panda oro angai manya kering gangke norok joto na yaba khorodi norok ni yaba khorob mani abona anu proman ro je oro keboni jor jabardasti khlaijak mani kerei sikri sogoro kerei tai norok ni bo khorok sani bo kebeng mung kerei tabu luku to saka buma fa guardian saka kintu jamai kinan to sung saiman yakho jora buma farok pe sikri jak mani no mai kai ki bagan mangla angni mui khlai regla kai je gyangke abai bo tong jorawo gotona bongni bisingo ta abai gotona to kerei nya jeng pui chuklayo hai pon luku saiman am sung wa boni bagi jeng jamai kinan no sungna to ang jamai te kinan no amon sungna thango jamai te kinan barok sane kerei ga kerei to takok apul deborma bokok pradi malsam noro khorok ninu kai manya aba hai kono kisu kebeng mung ba kok kereng mung tore tong jabuni karone tini norok no kai lei panda somporno khlaimangla tongo ke sari tong kereng ke sari kereng hamba ya pokhor len sa o jago sing tau saiman ga clear ga cinta ne o luku buskang o srai srai gosi saka jaro kono hamya kereng mung kere obossi kang nisin sing saiman ja aro kono kere kebeng mung hamya kereng mung kere hai kono jeng luku buskang o obono sungi sirin nan nakha tabuk jeng borok no kai mani bukhago thangsin bas borno buskang video bukhaijo ang jamai ni abe kaina ni buma bai bo phano kisa phajen bagini moro tei norok ni kono yafar jak nai tora tong yastem ba mala abte kono abat thana nai to am bagai norok buma bo pha norok ni sajukno norok ni chamri ko tani yago yafar dan de bini nin sajak ni yak no ramai bini yago yafar aboni yafar somdi nin sajak ni yak romdi jadi nin ba ni jamai ni yago yafar romdi no nin sajak oke aso romdi jo jepro ja kaina ni buma fa bukhatore jamai ni sakau borosa khlai sara जीवन ni bagai alamatei kaijen mumbai keni kaisa khlainin bagai hik sai saklainin bagai ang kainin thango ojro wa jamai no sengo mis taku opul deborma angnono okok sengo jeneng bukuk pradi mol shno tiasak ni bagai nini hiks namnani tiarda tiar tabu ang buku pradi mol shom no sungo nang tako apol dabarmano tiasak ni bagai nini sais namnani tei nang bini hik ni tongani tiarda Anlogi sabi. Ang mapul deborma.
Pradi Molsom Nono Tabuk Nisimi Ketar Kailemung Raiden Bisinte Kaitani Koktani Motete They Hukumuni Motete Ani Langmani Logishong Te Ani Hik Ne Yasaginao Yaba Korblane Jeffrey Sabo Klugado and head of the yak. Ang Pradi Molsom Opul Deborma No Tabuk Nishimi Ketar Kailemung Raidani Motete Kaitani Koktani Motete They Hukumuni Motete Tiasak ni Bagi Nini Hit Ngai Sagya Fritong Nani They Nono Ani Sai Goshui now Yapokorole Sunus Namnai Shakaitu Sunun Night Hop Group Rui Tag Nashakaitu Kaitor Nini Mumbai and Brokno Hamari Clay Asasla Polagata Nini Mumbai and Hamari Brokni Sako Yakura Shuru Jetini Simin Brokno Hiksa Nani Odikaran Brokno Hamari Clay Tiasak Nibagi or Hiksa Nika Witan Mani Broksate Koroksan Before Nigara Hamian Jora Subalani Brokni Naman Shupung Lani O Kaitor Brokni Nukum Tong Kesang Hamsajak Haksama Kuplum Te Hamjak Mumi Kuplum Tong Boyar Kaham Nukum Tu Lord Orokni Busar Hamari Clay Nini Koktai Shalbrum Brum Brokni House of the Tontu Brokni Muito Tontu Kai Nini Koktai Ni Kremati Dagi Mati Brok Hami Manani Ning Subajari Lord Tabuk Brokni Sakao Ketar Samung Klajak Mani Samung Payako Ning Subajano O Ketar Samung Klajak Jishu Mashuru Jom Nukaro Jamai Ni Bekak Te Kenya Ni Bekak Borokni Hamza Kukmani Mari Jerangsak Ni Mani Jom Saimano Bukumo Borokni Culture Je Rangsak Aba Belai Muluban Mani Abani Bagi Hamza Kukmani Borokno O Rangsak Ni Mani Rokni Yaparlai Dini Jom Borokno Shuriwi O Yasten Te Kumalan Shuriwi Borokno Kandamani Bekak Tango Jate Omo Borokni Sumai Tangmani Tai Borokni Hamzak Mani Abani Shokar Abani Mari Ngitiasa Zora Tongtung Jepru Yashiwo O Yasten Nugo Borok Hamzabi Koroksa Hiksa Ini Goshi Namani Ashal Mutu Tongtung Jepru Nukumo Dukho Birman Payo Kok Bang Laimani Wale Shuklai Payo Borokni Yashini Yastem Borokno Mutu Klairanai Je Borok Dini Haishalo Sumai Tangi Hiksa Ini Goshi Laimani Abu Bainu Nukum Baya Wi Tongtung Oro Kaitorni Ishorni Huijak Ashirwat Tongtung Rangsak Ya Rokkak Lainai Kaitor Tamka Kaitorni Hamari O Rangsak O Huijak Shokat Chinnongi Tongtung Ang Surinai O Kumalante O Yastemida Nintari Masuri Piru Tako Opol Ebukuk Pradi Molshu Borok Korok Ninyo O Kumni Mala Naitok Zak Te Motom Zak O Malawai Kandwai Hiksa Isnamirnani Nangodi Kadadi Te Oro Rangsak Ni Yasitem Borok Ni Bumau Fasong Hamzabi Rumani Obono Nintani Yafar Nango Rangsak Ni Yasitem Hamari Trade Kai Trobusuru Rangsak Ni Yasitem Simimita Tongtung Tamaki Obo Hamzak Muni Samaini Chinnongi Tongtung Baro Hiksa ini Hamzak Laimani Mari Ngi Tongtung Okum Nostongi Tangai Hoi Tangai Okum Ni Bahi Motom Pai Tangai Aipono Okum Ni Mala Jeffru Borok Ni Totrao Kandajago Oro Ni Hamzak Muni Motom Satrai Motom Motomai Tongtung Borok Ni Hiksa ini Langma Kusumcha Tangai Mao
hamjak mungni mala bergi totrawo nukjak ya mala sal brum kanjagi tongtu abo bai nukhung dei bai da thangtu nukhung de rai da thangtu nukhung ko khak sangma tongthok ma dei hamari ko tongtu aun ba khum dei rangchakni ya stem ni thani ya phon nu hamari thangtu Sri Jisu Mission. Amen. Kuila sela berai kainani ya stem thai beri ya shiwo kananai samai tangge aboni ya golo kaina jamai no beni thai beri ya shiwo rangsakni ya stem kan ya shi kan sana ya shi sekarang orang thai bata te keto samai tangai Ang Opul Deborma Pradi Molchom Nono Tabung Nisimi Tiasak Jorani Bagai Ani Hik Nai Yasak Inao Teang Nono O Yastem No Ani Hamzak Mungni Mari Nai Yafar Tiasak Jora Langma kusumsa Hamya purubo Kaham purubo Keri jorawobo Tong kesep ni jorawobo Ang nini nangmano Supong irenai Te Ani hik nai Nai kolito Tiasak jora Ang hamjagai Nono Ani nukungi Nok fangsinamai Do yastem Ani hik Te ani nukungi Nok fangni Mari hinai Nono kando Ya pokok lain Pradi Molchom Kisah yang kisah makan tan kain bela ingon nasi kisah makan kisah yang kisah Ang Pradi Molchom Opul Deborma Nono Tabuk Nisimi Anis Hai Hanai Goshui Nawo Tiasak Jora Nanganis Hai Teang Nini Hip Ang Oyastem No Ani Sagya Parmani Mari Hanai Nini Yashua Kando Tiasak Jora Kaham Purubo Hamya Purubo Gerini Joraobo Bemarni Joraobo Tongkesirni Joraobo Kulugya Joraobo Ang Nini Hik Ngai Kok Nargai Te Sagya Fritongai Oyastem Ani Sagya Parmuni Mari Hanai Nono Kando Ya ko koro lain sing jodoh
nini buskang abo phang phang adam nan saisung gothok jagya ngai logi songdaka aproni simino borok hingsai ngai adam bai hoba sara hayunggo borok manusyani jibono itihas nangka borok ni bisingtei jeng erei tini chini a chini dangai fa adam hoba ni bongsh bosong chema sugre tini aditi aniti ning tabu klain tongkho cela no saisung no gai ning khasra bori no saisung ning no gai khasra ning borok na kani kaisa klai ning borok na logi song adam ni logi ning hobanur mahai opol ni logi bini langma tongsak logi rena bagai buku pradi mal somno nang rekha kaito bini buma fasong bon dahan rekha tini bini logi ngi tongna bagai thiasak jorani bagai logi rena ni bogo sikha tai thiasak jorani bagai naikol nan bagai tahu opol go sikha kulum kesani jora hamini jora dipot ni jora jingjal ni jora kulugia ni jora bebak jora wono kebona khibi kharia borok osmai na rakhani buskago o kai jor osmai borok ni khub tui sajakai simia osmai baita thantun kamaita thantun kebu borok na skagai nosto khlani ni bojai to gita mat borok ni kacharo nang tongi borok ni hamari wai tongtu nang borok no hamari khlaija hambai kai je nang borok no kani kaisa khlai borok no osmai na ya sakan Jesus nang bashuru amen ojoro jamai ni buma te jamai ni bufa buma bufa borok bufayi rok ni sajak dai jamai ni thani khum bokhro khum rokai jamai ni bufa jamai ni buma bufa phai me ga to asubida kre buma simpon phai Kajari takuk tei bukuk song. Asasla tei phalagatani Mumbai. Luku buskango kaijan buskango nokjau ten buskango. Takuk gopul de Burma bai bukuk pradi mol somno. Kanai kaisa hik sai nei. Langma tongsak nukong kai thangnan bagai. Asasla phalagatani Mumbai. Ang norok jo ten buskango. Tabuk ni siming borok de kaini li joton buskango asasla te phalatin Mumbai saklero joton salaine amen amen te ya pokrob laina kai jor thepai mani ke bobono sikagita manth ar borok obono tasikath amen ya borok no hik sai hini saklai kya chini kaimung to no pai tongkha tei kisi je samung chini tongphi ko yetu borok hik sai ni Levision Church ni bisinte kaija kha chini church ni kaise daikto tongi thango je borok no kaijak mani certificate ya farnani marriage certificate family register ni hoite se mano sarkar se certificate ho or certificate of just in church ni hoite certificate abo kono government ni issue claimant certificate ya abo jeng church issue claimant certificate or jeng church kai khya tai o church bai kai jakha
among Fonabai Kaijaka, Nisara, Jivan Borok, Mujo Tonani. They Jeffru government ni Tanibo, marriage register in Tanibo, Jeffru marriage certificate apply Kanyatango. Apuru over Borok Nikajamani Sokat document, support document with Donai. Oboni logo stamp paper ni certificate as issue clinics in Abatinia, Oboni will processing Nabo, Borok Mana, or kind document not the Borok, Circle official Tangi, marriage register Tani Tangi. Certificate adai khlai ma tam ko abu chini church ni hoi tir jaka life is in church certificate of marriage to all certificate borok na taw singya forman bakha thangi jongo ta abuni sikam oro guardian brini bakha te jamin bakha ni choi re jak nai jongo o jora o sing chikon te gan chabi jongo no somoy no sing borok ni signature na Sora somaye masangere Zora somaye kaito khogere na Zora somaye masangere na Zora somaye kaito khogere na Zora somaye Ritani certificate ya far jate jab karo line o certificate balai jotno ni bising tei frame by claim ban thebai toldi abon norok ni sompoti tabo salbo jeta thaka ba jeng kisa ma dolai kya tei chin bisingo kisa samasya angkai jeng train by thangjak nai tongo baksa ngai ngambasa ajing thangjak nai kai train to 5টা 55 sorobo khana 3 chogi age khana to kisa bon tondo khana strike ro ma kiter samasya nai an ba jeng kisa ma dolai kya jeng dakti khlanya ni mari to shopai lelia ba dakti cheng malia kaun bai nakar sano jeng Chini Pandano sing kisah short ke mata ga, karena jangan tahu trend selalunya nang abu bagai. Lepas tiap se follow kalian, tapi kisi se kau kesari kelanam sung kasih no. Genesis Adipustok chapter 2 verse 18. Dua odhai ni atro, aro kaisa kau sajak tunggu hik saya mani beparo. Kayak climate jenis yang borok manusia senam kah mahai matungo, kintu idea kayak itu ni bohong ni sebenarnya. Beri bayi celana tiap orang hik saya senam ni idea. Awan bagai ke bawa ni sebagai mio system. Jo tu des jangan jajat niom ni mana ain kanan niom ni mana pelai mana. Tapi celah bayi beri no kain lain mana le, awak ek nu matungo. Karena borok manusia ni bohong kayak itu dia. Bible sinu ka Adam nas nabai payment poro kai to Adam nas hachim susu bagana berai to mano bai bulai ke baka khamja ka kai to ke bono kai sin logi somar sinai ke borun nai pichi borok se kri bos buri sisna ya ko habo lokho lokho bosor ni ko habo agi tab kai to Adam nan bisini no kaisa baran bekren nawai bo buru isna ka man, woman. Agak beri no Adam ni logi telangi gana telangi milir way tini chin no hik sai. Puila borok no o prithibio kai ne kai to sabai tha. Ai hisabo bujina klai se.
bo borok muni sini rubo nuk jegi kai tong phaya tam ke o kai mung bin mind to soli jong kai chini bokhro go adum bai hobana sabo kai ini borok prashno phayo ka adum bai hobana kai ni bagar pastor krikyo bishop krikyo father krikyo aro father bishop bo kai to bono kai kya tam ke sobo go to mo hai ke sado goi to kai leya o system kare o borok develop lage tabo just kai to bin kok phele kai tenen si naro hik sak lai pas kai mani wo jung baksa borok phet jagi mano ara ijeni hindu to moi ke kai o christian kai mutam apsra apsra pai tang ga bo lai te sa ni christian bising o bono jura jura church ni kai le men phelai mani kisi misa phelai man ab somosi tame kaise jini joton same christian tang muslim hindu tang joton klai kaise jini Hindu borok ni mutai Ishwar ni mumbai puja klai semai tang roi kai leyo Muslim borok ni mojud tang semai tang kai leyo arjun Christian bahai no monjong tang baccha arjun ti semai tang kai jini joton ek aw ke semai tang man u kok thai aw kai jor kok rui adam bai hobano hik sai snami ton mani tini a kok tabuk jor katham jeng hik sai snami Lupu bus kang utuwi mo ke samay tangri kay jek man o sumay borok ni conscience o control klay borok ni conscience no control klay o jeno bini bibek o sob sama habi samong klay o je kono samay bo hamye klay ni cinta bhai guru bo bicar mo jumano are ang samay tang jawabani ek ne ang tao kichu klay ang tumung no moni biruddhe thangka ang bono kibi kharka mana ang beaini ka ang beaini babe ang chaya khlake ang pap khlake samaj ni biruddhe ta ishwar ni biruddhe to o pap ni sokat ang manna obo kirima joten bokhro bono asai ja karon obo kai to system sima aseri reka tabone bagi samai kiri riton sunno lukubus kang samai tanglai kai to mung samai tanglai kai je klaimen hik sai go silemen Yes, September ni yes wo. Obo sumai tangar ma bisinti kana jaga sure we. Obo muito khlai to nai thiasa yo yes tem ani hi kanu kandaman. O salo. Afurang sumai tangi kando. Te o yes tem mangani hipno kando. Ani hamja kok mani manu. Angje sukti cuk mani paiman jaban mani. Oban jotun sle mulloban. Hi bo na obani sai. Omoni dam busikang sai me tam ke jotun sle kam kok mane ani sai anu rekha. Bo muito to hik bo obo muito to bo sai muito to piaba joro yestem khuluk jagi tek mono joro yestem kamai uthang mono joro yestem churingi man kamai khok jagi mono afur ke hamjak ma kamai thang sinai borok ni nukhung pai thang sinau te ja no nukhung kesai tongnan bagi yestem mang borok ni yesio bo tongno nai ya nukhung kesai tongnan bagi ar tabiz bo butang butang kanlai nai ya borok tam je khlaiya tong jora ho borok porikha pass na bagi tabiz makano jora nukhungo hamya sayang ke hamna bagi tabiz makano tar mane borok wansugo je ang fail lengkhani nukhungno kaham khlanya ni ang chukliya ani se phangang sab tong ke tabiz se an nukhungo jadu khlajine tinin sin কিন্তু tabiz no nang manya dewa tabiz usigo tam tong Yesem bisingo kono sijau kore chulo rangchak mane asno obo je kono sobe khulu kite rore mano kintu obo lukubis kango obo no samai tangai je kandalai mani at tabiz no ke khulu kimi mera abo borni bokhro bisingo habja abo borni bukha bisingo habja borni khapango habja abo jasor abo no ke sukro goi maya khogoi maya rangchak kamalai mano tonlai men jaga phelai mali yang mano jorao bondok ri mano jorao rangkri khulu genbo phali buri mano কিন্তু borok ni bisingo je hamjak laima o change o exchange khlaipuru kumal exchange khlaipuru yestem exchange khlaipuru je hamjak ma tongmani abono kono dagai khogitlamaya abono kono sikok khogitlamaya abo jasor to o jinis se o nukhungno rokha khlaini sara jibon borok ni hamjak ma borok ni nukhungno control khlaini borok ni o yestem ya borok ni o tabiz ya je borok rok tabiz kanlaimani kiri lai bakse yakungo busango bro kanle kurman lainai tumung na asirno abo kan laima baino nukhungni somosya samadhan ngo ke doctor bupor laina nangli ase university doctor ni porjak na engineer porjak na kono khuluk lai jau nanja are tabiz ni dam besik nai ba ani bage phd jara pornan ba asuk dam khoros khlaimen chai
tabis 500 ta gari paina kan nukhung thing thang ba saku ko khorok busi borok ni nukhung na tabis rokha kre bani ke ukun to nukhung not narak nani bagai hik bai sai hansa ke tongmani ni bagai logi relani ni bagai kai jor adam na saisum susung nugui ok pungjali dukhu nang jaka bol logi song snami ma rakha bari kri dunia o bari snami ri ma rakha abani kok ne ortha tam logi relani ni bar saka ang bono saisum nugui bakha hamjakliya ang bono bini jiboni logi songkhorok sa ruwana anai hobana snami rakha teni apolni logi na bagai kai jor kamu Padri, Pradi, no logiri rega, isang bong muncul klaim. So borok khorok ni tahu hik saya ngitong thani logiri lainnya ni wo, saya zaman ceng logiri lain human jenis tahu. Horok kiri puru logiri lain mana abu ya. Jora borok, kebang matong tu ni borok obab jago bini dukho share kayaknya ni. Dukho bagnani borok kering jago baksa nogo borok kabunga tongman pori bobo abun bagai bo kitchen khao baksa Facebook ko kitchen khao bini cost on share khlanya ni baksa WhatsApp status share khlayo WhatsApp status you ani dukho cost no boisai mane ano khushi khlaitini abo da dukho cost share khlaileni lama social media uthangai abo chini real friend ek matra chini hik simi jingmano soy thiasak jora logi rei jingno dukho cost share khlaimanai abo ek matra chini sai simi jingmano hik sai সম্পর্ক snamjai ke sak porjonto salbai horbai gana ke tongai ke logi rimia kiching babini nog yakare ano ek mas logi rimana na abun porele bin bubuang patongo takho huk tongo bonon kya kari matana kiching sorry ni matana in a hik sai really hik sai no borok ke kai turni thani borok soisoi samai tangani hik sai gosi khanong ke borok ni bukhawo samai ni kobos samai tanglai men hamjak mungni kobos bisingo borok sujak no hungke borok thiya sak logir nai angnu ko kaisa train no journey khlai puru hik sai bikhathum lai meni borok khorok nai no beshi kaham ya busai mokol nukia bihik ke mokol nuko take bihik ni chori ase khamte to bihik tam khlai busai no lama soitio busai ke ba boro rokno bikasana ani kisar jadi tabung ni jorao wansuk na thanggang ko o hik angap borno nai ni wansuk kata tabung jorao kabang ma bihik rok busai kaham tong bon sia khari tong manong ke o beri ke tamu kepal ni gunoi bini o kana busai ni poza ke tu yi tren guri ni kesai tong ka babo ke khari thang malia tangai male po bini hik na bagi sumai tangsa praise the lord musumai tangjak ang kaham purabo hamia purbang no kiwi thangya ni sumai tang amba bo kiwi thangya anyo hage tima to kha logi tebi luk na aba kabang mano hik sai borok se soi hik sai sokat manak lai borok hik sai ni kido kabang ma sikito borok ngi yo rang puiseni bial keringi borok bo technology ni kuno obhab ya knowledge ni borok ke klai se keno hik no kiwi mano busai no ki mano kaijak ma temporary সম্পর্কন বাগিয়া কাইজাক মা পার্মানেন্ট সম্পর্কন বাগে কাইজাক মা চিরস্থায়ী নি বাগে কাইজাক মা থিয়াসাক নি বাগে কাইজাক মা 2-3 दिन के चेंज गई थाना नि बागेया kaham hamya nukungo phainai haiponon logi maralainai awon bagi che kai tor atom ni logi somro logir nani bobro logir nai nini yang ayang berini buma phasong yang celan buma phasong yang je kono সময় hamya se ঘটনা ঘটি মান afro bu saini logi mar nai bihik no logi mar nai tai bihik ei saini hamjak laima asike karak ke basana abon borok ni nukhum no khaksang ma tongphuma gna to tai borok hik saingoi kai tor hamari kalke busawati ni ishwar ni kok ma phurangnai surina ni prarthana khainen ma phurangnai lobnan ma phurangnai okra chakra no borom khainen ma phurangnai buma phano busi busu no maninan ma phurangnai borom nan ma phurangnai discipline ma phurangnai alama teki nukhum songja jaknai to o hamjakma tei borok ni samai obo kono din kamaita thangtung te samai na narakna bagai borok ni commitment karak tongtung
semai je kun borok tangi mano cedas semai narak nan bagi dorkar tongo commitment sara cini semai ni kuno meaning kere kau ma semai borok semai tango kogro ang phai tungo arang renai chora o borok kogro kabang mano kina a kogro mano narak nai sabo kogro man poro busung pogi thang man phiro ang phai nai khana sogi yang mano sogi yang poro ke ani commitment kri kya ang dau tatal san nang china mo hain karni phai malia gari malia bike kri kya thok kri kya other port excuse phai chinai কিন্তু commitment obono hiya commitment gomse je kog rakha ang khlainai ang phainai bo bini jan roina aro thangni soine tangi mele bo kog rakha a kog ramana narak na bagai bo bini shakti bini energy proyog ma khlayo a kog ramana narak na ni bagai bo bini time no spend ma khayo bini te alka jaga tong thogi tong na ni abono bo ma khibyo kabang ma sacrifice ma khlayo bolidan ma khlayo obono commitment commitment work thangklai romai narik thai ase jara pani ko konar ko to tini opol tai prati borok khorok nei kaisang mani wo borok je kog re lai kya kog re mano narak nai ekmatra borok ni hamjak ma tai borok ni commitment borok ni samarpan obono borok ni nukung nok bayat dikhe kasari to boni kasar kebu phai nosto khain chai tu guita mantu kebu dera rita mantu borok tia sak jara ni bagi sai ngai seng sai tok tok nai tu tok ishoni hamori borok ni sakawat tok amen suriwen baitak suriwi jeng basa lain jotono baitak suriwi jeng bugrani surimang suriwi teni ni chini kali pandan sumaron mathagana bai nang teni ni o panda musang roman bagi pulen ji baitak jora nang no use klake nang ani use klake samono klai thani ambai kai jor ni pastor delhi me bagi bo panda na tidul man bagi pastor shuk bo bono organize klai chani subaman bagi toro amse ni jo to chini takho bukhok tai no phangrok buma pharok kosto klai samang klaiman bagi beri ni baka kosto klai phaiman te gana guni takho bukhok tai motharok juda juda mothani borok phai or manjak phaimani jo to nang suba khana hambai tabu kai to chengo pandana muthakman bukak thango nang singna subadi nang singna bidai redi tai nin hamari bai chenoran kotoli thanan redi tai jo to nukungni hoite chamung provide khai jakmani o samung jao jo to ni o du khaduk dere te ke jo to nok shanti ke khushi ke ok pungorani ki pli thangman tung tai chini jo to na ashirwad teni ni kai jaknai hamjak katal te chamri katal ni sakaw tong chung ambai nang singna tei dulman babe shirma jishun mushal amen bugran shirmang jun chukna hane wachini afa ninmung katar shuri jakte nini ha fighter nini masung tei chukna haw mahal o haw bai nang te namun sawung nusunordi boy chin hame klon sunna kate numu sun hame klon na sino belai ke tam judi fia hamyen yak ni kate tai dam ke ha fon krak tai chin sisa mol brum babak nin mangsi amen tabu kai chin hamjak ma sura jisu christ ni khairok ma tai phola kathani bai thang krma mol brum norok jot bai baksa ar kabang kok tini kai jak na hamjak katal te chamli katal ni sakawo borok ni katal nukhung khatani kerengai tongthun amen ambai singa suklai na kisu saklai mong nok phangni bukhakti tongke saklai mong de phaiman ka tai chung jo to phaini rok borok nok khom sarai amari klaiman ka akai tu bele hamdai tamu ke pana paiman ya bolo jotono kobo namjak kicha tongo samu aw jotono sawi te angan bagi darong tandu kana hani hamjak ban ter khairo mani bisiti koimu kojo asma Oh hey nairo jisuni oh nadi oh sai nairo jisuni oh nadi oh hey nairo jisuni oh nadi oh sai nairo jisuni
Tadi 700 700 59 jadi 56 56 70